Бур ӵукнаен, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Ар пумозь шаерамы 45 мерлыко объектъёс ӧсъёссэс усьтозы. Лыдпус шараямын вал лэсьтӥськисьёслэн ӧнер нуналзылы сӥзем ужрадын. Туэ быдостоно юртъёс пӧлын Ижысь Ленин ёросысь эмъюрт, реабилитация нылпи центр, Глазовысь лицей. Удмуртия школаосын выль интыос кылдытон федерал программае пыриське. Солы луыса дышетсконниос ӝутэмын Ижысь Столичной микрорайонын но Можга карын. Софинансирование амалъя быдэстэмын луозы ужъёс Алнашын, Дэри ёросысь Совхозный посёлокын но Ижысь Прасоловской переулокын. Шоркарын вуоно арын но кутскозы выль дышетсконни борды. Со Берш урамын интыяськоз но 1200 пиналъёслы чакламын луоз. Элькунысь 93 процентэз школаос, со 1347 пӧлысь 1256-ез, дышетскисьёсты пумитаны дась. Приёмной комиссиослэн ужъёссы йылпумъяськизы 12 ёросысь дышетсконниосын но Можга карысь школаосын. Ивортэмын вал кивалтэтлэн шуэрес учыръёсты алонъя но тылпулэсь утиськонъя комиссиезлэн кенешоназ. Тылпу кысӥсьёс школаосты эскерыны кутскизы инвожо толэзе. Соку сюрслэсь трос тырмымтэос шараямын вал. Соосты палэнтыны дыр нырысетӥ куарусёнозь сётэмын. Туннэ нуналлы тросэз шекъёс палэнтэмын. Кылемын на ужез быдэстыны дыр вань на. Озьы бере, шаерысь вань школаос нырысетӥ куарусёнэ ӧсъёссэс усьтозы. Соин ӵош МЧС-ын пусъё: сентябре дышетсконниосын кышкыттэмлыкъя ужрадъёс ортчозы. Нырысетӥ сентябрьысен ик кутскыса быдэс толэзь нуомы месячник безопасности вань школаосын. Татын пусъёно кулэ, милям ужасьёсмы нош ик вуозы вань школаосы шуыса, но татын со надзорной мероприятиос ӧвӧл, но татын со профилактической мероприятиос. Котькуд школаын ортчытомы эвакуация, ортчытомы урокъёс безопасности. Федерал трассалэн улонлы кышкытлык вайись одӥгез интыез Дэри ёросысь Венья дортӥ ортче. Гурт вӧзын луэм ДТП-ос уно аръёс ӵоже сводкаосын пусйиськизы. ГИБДД-лэн ивортэмезъя, 10 ар куспын татын ньыль адями быриз, 12-ез вӧсь луиз. Берлоез аварие пусъемын тулыс, шуэрес учырын нылпи быриз. Со бӧрсьы ик калык ГИБДД-е вазиськиз бӧрысь сюрес лэсьтӥсьёс доры. Табере татысь сюрес вылын автомашинаослы чаклам алябтӥсь люкетъёс, пешеходъёслы выжон инты но лэсьтэмын. Со сяна, юбоосысь тыл но уйёссэ сюресэз югдытоз. ГИБДД-ын пусъё: таӵе воштӥськонъёс бӧрсьы Венья дортӥ ортчись трасса вылын одӥг ДТП но пусъемын ӧвӧл. Ужбергатӥсьёс партаос сьӧры пуксёзы, соослы компетенциосъя университет улсын дышетон радъямын луоз. Тодады вайтом, та проект ӵотын нырысь дышетскизы муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы, табере ужбергатӥсьёс. «Бизнес-завод» дышетон ӵектос кык нуналлы чакламын. Муниципал кивалтӥсьёсты сямен, ужбергатӥсьёслы но тодон-валан сётозы палэнысь ӧтем ӧнерчиос. Кылсярысь, Москва улосысь бизнесъя школаен кивалтӥсь Михаил Колмаков, инвестици ӵектонъёслэн но стартапъёслэн кураторзы Григорий Аветов. Дышетскон гудырикошкон пумын радъяськоз. Отчы пыриськыны мылкыд карисьёс регистрациез ортчыны кулэ. «Калык фронт» движениысь азьветлӥсьёс туннэ Пичи Пурга ёросысь жаг куянъёсты эскеризы. Ар кутсконын улосчиос чакламтэ интыын свалка кылдэм сярысь ивортон нимысьтыз электрон карта вылын пусйизы. Туннэлы тырмымтэос палэнтэмын луыны кулэ вал. Быдэстэмын-а прокуратуралэн куронъёсыз, эскеризы мерлыко азьветлӥсьёс. Эскерем нырысетӥ жаг куян Гожня гурт сьӧрын. Тулыс татын кылем-мылемъёсын гурезьёс вал на. Туннэлы ваньмыз утялтэмын, тазатэмын. Но вуоно аре кылем-мылемъёсты татчын улӥсьёс сюрозы ик, верало гурт кивалтӥсьёс. Арлы быдэ жаг куянъёсын нюръяськоно луэ. Вань калык уг вала сое, малы ке шуоно, добросовестно ваньмыз уг относисько. Асьсэ вылэ вылэмын ӧвӧл на. Каждыез валаз ке, что лэсьтыны кулэ вал свалкаос, соку, может, и дугдозы ужамысь. А так свалкаосмы милям территориын, милям муниципальной образованиын ньыль, кудзэ кыкез кылемын на лыктыны. Котькуд свалка вӧзын штраф сярысь ивортонэн пулъёс шуккылэмын. Кивалтӥсь вера, арлы быдэ 20 пала сыӵе пулъёс дасяно луэ. Жаг куясьёс ышкалто но кушто сое. Мукетаз жаг куян интыын ужъёс мыно на, но «Калык фронтысь» ӧнерчиос индылӥзы: люкаськем вуэз музъемен согон шонер ӧвӧл. Кырсь ву бервылын нокыӵе будос уз улӟы. Та жагез ваньзэ татысь утялтоно, басьтоно, кытчы ке но нуоно умой полигон вылэ. Тӥни та вуэз ассенизаторъёс кысконо и мертоно татчы писпу или кыӵе ке но арт-объект татчы кароно. Со озьы Адямиос татчы жагез ноку но уз нуллы. Чакламтэ жаг куян интыос сярысь ивортонъёсты котькуд улосчи интернетын пусйыны быгатэ. Бӧрысь калык фронтысь азьветлӥсьёс пӧртэм ужъюртъёсы югдурез тупатон вылысь вазисько но бӧрысь асьсэос ик чаклало. Пичи Пурга ёросын югдур оглом огсыр. Тырмымтэос вань ке но, ар пумозь соос палэнтэмын луозы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Техосмотръёс видео но фотокамераос ужан улсын быдэстэмын луыны быгатозы. Таӵе воштонъёсты пыртыны куре экономикаез азинтонъя Россия министерство транспортъя катэ. Кулэлыкез бадӟым, пусъё министерствоын. Тросэн шараясько техосмотръёс ортчытэк диагностикая карта вузан учыръёс. Соин уже кутыны чакламын видео но фотокамераосты. Туспуктэмын адӟиськыны кулэ автомашиналэн номерез, дыр но инты. Нош видео гожтэмын луыны кулэ быдэсак техосмотр. Кунсьӧр паспортъёсты басьтонэз капчиятыны чакламын. Та уж борды басьтӥськыны кун пуш ужъёсъя министерствоез куриз Россия кивалтэт. Али кунгож сьӧры потаны лэзись паспортэз ичизэ толэзь ӵоже лэсьто. Кӧнялы кулэсмоз та дыр, дасям катчектосын пусъемын ӧвӧл. Ватсалом на, паспорт лэсьтыны луонлык вань МФЦ-ос пыр но. Инвожоысен соос биометрической ивортонэн паспортъёслы куриськонъёс но кутыны кутскизы. Луоз чечы яке уз, та юан шугъяськытэ тросэз ческыт сиёнэз яратӥсьёсты. Мушкасьёс ужазы борды кутскизы ни. Чечы вань, но миым сямен буштыр ӧвӧл, верало соос. Мушъёс но укыр лекъясько. Уродъяськемзэс ми ас выламы но шӧдӥмы. Якшур-Бӧдья ёросысь Альман гуртысь мушкасен тодматскыкумы. Гужем туэ зоро вал, куазь сёты сяськаяськыны будосъёслы но, писпуослы но. Ми вуим туннэ Якшур-Бӧдья ёросысь мушкась доры, Широбокова Римма Владимировна доры. Али учком, вань-а чечы но малы лекъясько мушъёс. Чечы туэ ӧжыт вань ик, асьсэлы синмон вортэмын, тань, может, милемлы но кӧня ке чечызэс сётозы. Куд-ог умортоосын вообще но ӧвӧл чечызы, асьсэлы гинэ вайылэмын. Куд-огаз тани ӧжыт ваемын. Мон малпасько, асьмелы тӥни та толалтэ чай юыны сётозы. Мушъёс, конечно, лекъясько туэ, чечы басьтонзы ӧвӧл. Куазь зорсагес улэ. Соин ик мушъёс ужтэк пукеменызы, кызьы ӟучен шуо, нервничать каро. Мушъёслэн керӟегъяськемзы кыӵе выжыысь луэменызы но герӟаськемын, шуэ мушкась. Карпаткаос лякытэсьгес но ужасесь. Но асьме палъёсын среднерусской выжыысь мушъёс тросгес бере, лек сямзы шӧдӥське ик. Туэ нош мултэс лекъясько чечы ичи шуыса. Асьсэлы кӧт тырмон люказы ик, но сое но мушкасьёс кыскыны выро. Муш вордӥсьёс вань чечы рамкаосты кӧсато ке, мушъёсты одно ик сакырен сюдоно, валэктэ кышномурт. Тань кин сакырен сюдӥз ини, соослэн чечызы луоз, соос кӧня ке вузан быгатозы. А так, чтобы медосбор сыӵе трос ӧй вал. Куазез зоро вал, соингес асьмелэн чечымы ӧвӧл, и липа но туэ трос ӧз сяськаяськы. Туж трос липа сяська ӧй вал, куд-огез липа тоже шутэтскиз. Мае мушъёс вайизы, так в основном туэ чечы луоз сяськалэсь. Римма Широбокова ужа Якшур-Бӧдья ёросысь ветстанциын, висёнъёсын нюръяськонъя ёзэтэн кивалтэ. Тросэз мушкасьёс сакыр вӧзы эмъюм поно. Озьы кибыослэсь висёнъёссэс вормыны тыршо, шуэ ӧнерчи. Но эмъюм сяна но амалъёс вань, валэктэ мушкась. Тань тӥни та лосить куд-ог муш тэйлэсь юрттэм каре. Тӥни та профилактирует. Конечно, не на все 100%, шуомы. Нош лек мушъёслэсь утиськон понна ичигес дортӥзы ветлоно, мултэссэ исано ӧвӧл, валэктэ кышномурт. Нош бускельёсты муш вордо ке, висты 3 метрлэсь тросгес луыны кулэ. Со сяна кенер но ӝутоно, лапег ӧвӧл, 2 метрлэсь котыр. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ православной христианъёс понна Инмар Анайлэн, дун-чылкыт Мариялэн кулэм умме усёнэзлы сӥзем кӧс утён кутскиз. Ар ӵоже визян вакытъёс пӧлысь со тужгес но вакчиез. Кӧс утён кык арня кыстӥське но Успенской шуыса нимаське. Успение кыл черк славян кылысь удмурт кылэ кулон, умме усён шуыса берыктӥське. Инмар Анайлэсь Успенизэ 28-тӥ гудырикошконэ пусъё. Ӵапак отчыозь кыстӥське визян вакыт. Инмарлы оскисьёс азе со туж чурыт куронъёс пуктэ лул мугорез чылкытатон ласянь но, сиён-юон ласянь но. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.